What's going on? This is Hardcore. Let me take you back to our first album, an album called Mungkin ada yang lupa membawa sarung tangan, ada yang lupa membawa helm, sepatu, celana. Tapi kalau lupa bawa motor, udah lihat hiburan aja. Ini saya akan selalu memberitahukan ya, mengajak untuk hidup sehat, terutama untuk warga sekitaran Pangandaran yang ada di sini, yang tidak memakai masker, ya, yang tidak merokok, yang tidak minum, yang tidak makan. Tolong saya dengan memohon sangat hormat. Sekali lagi saya memohon dengan sangat hormat supaya maskernya dipakai. Karena COVID-19 masih ada di sekitar kita. Nah, kalau yang lagi merokok silakan pakai aja dulu maskernya. Ibu tidak merokok, tidak minum, maskernya pakai yang benar Bu ya. Nah, kasih Bu. Karena COVID-19 masih ada di sekitar kita. Tolong yang ada di sini yang tidak merokok, yang tidak minum, tolong saya dengan sangat hormat Ibu. Maskernya supaya dipakai, jangan lepas. Terima kasih. Kira-kira halangan pemajikan karena bakaran PNT Mang tambahan dari bulan diganti. Matikan dulu motornya. Oke. Mang, Ampura 3 menit lagi ya. Saya minta 3 menit lagi, tolong motornya dimatikan dulu 3 menit lagi. Dan ini ada sambutan dulu dari ketua pelaksana ini, abang aku ini. Abang saya ini si ganteng kalam ini. Siap kalau bukan Bang Sentot. Waktu dan tempatnya kami persilakan. Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman offroader, saya atas nama pribadi maupun dari tim hanya memberi wejangan sedikit. Hati-hati karena ini musimnya musim hujan. Treknya juga sangat luar biasa. Jadi teman-teman harus bisa menjaga diri di trek yang telah Brother Dog disiapkan. Oke, semoga teman-teman sampai ke tujuan dan semoga teman-teman mendapatkan hadiahnya. Amin. Oleh Brother Dog, amin. Sehat selalu. Yuk. Oke, terima kasih buat awakku. Oke, brother, engine on, mana suara engine-nya? Kita itu mundur, tidak
Oke, buat para pengunjung maupun peserta yang hadir di kegiatan acara ini, saya ingatkan sekali lagi, bagi Anda yang mau melakukan vaksin atau yang belum divaksin, panitia telah mempersiapkan untuk vaksin gratis. Dan untuk swab juga, panitia telah menyiapkan untuk swab gratis. Dan itu juga panitia telah menyiapkan untuk yang melakukan vaksin gratis, panitia menyediakan ada sembako ya. Bingkisan berupa sembako. Betul ya. sekali ya, bingkisan Udah sembako. vaksinnya gratis, Dikasih udah sembako kelar, lagi. dikasih sembako lagi. Keren banget, sangat luar biasa sekali. Di mana lagi? Sudah melakukan registrasi, kami silakan untuk masuk ke star atau ke waiting zone untuk melakukan star yang berikutnya. Dan bagi Anda yang baru datang, yang baru hadir, yang belum melakukan registrasi, kami persilakan untuk segera melakukan dulu registrasi di loket pendaftaran yang telah panitia sediakan. Oke, dan di atas panggung sana sudah ada sesosok wanita cantik. Siapa nih kalau bukan DJ Luke? Angkat lagi musiknya DJ.